Barney. Il disait au fils d'Épicure, réveillé par vos joyeux chants, Barney, qui sait de la nature célébrer les plus doux penchants. Mais les chants que la joie inspire font place aux regrets superflus. Barney n'est plus. Il vient d'expirer sur sa lyre. Barney n'est plus. Je disais aux grâces émues, il vous doit sa célébrité. Montrez-vous à lui demi-nu, qu'il peigne encore la volupté. Mais chacune d'elles soupire auprès des plaisirs éperdus. Barney n'est plus. Il vient d'expirer sur sa lyre. Barney n'est plus. Je disais au dieu du bel âge, amour, rendez à ces vieux ans les fleurs qu'au pied d'une volage il prodigua dans son printemps. Mais en pleurant, je les vois lire des vers qu'ils ont cent fois relus. Barney n'est plus. Il vient d'expirer sur sa lyre. Barney n'est plus. Je disais aux muses plaintives, oubliez vos malheurs et sorts. Pour charmer l'écho de nos rives, il vous suffit de ces accents. Mais du poétique délire, elle brise les attributs. Barney n'est plus. Il vient d'expirer sur sa lyre. Barney n'est plus. Il n'est plus. Ah, puisse l'envie s'interdire un dernier effort. Immortel, il quitte la vie. Pour lui, tous les dieux sont d'accord. Que la haine, prête à maudire, pardonne aux aimables vertus. Barney n'est plus. Il vient d'expirer sur sa lyre. Barney n'est plus.